Shalom, selamat hari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Kita bersyukur, hari ini kita boleh kembali beribadah. Tuhan memberikan kita waktu dan kesempatan untuk datang menghadap Tuhan, bersekutu dengan Tuhan. Mari siapkan hati kita, pikiran kita, agar kita bisa datang ke hadapan Tuhan dengan segenap hati, dengan sepenuh hati. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kerna momo, bage pe perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen i tengah-tengah gerejanta ku bas wari si reh enda, banci sinin i bas WA Group GBKP Gading Serpong. Turang ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerina kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat atau YKPC Alpha Omega erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perbahan umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhan Kristen Lora Kasih erkiteken ia enggo melumang. Kerna ia bagin kegeluhenta si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan i bas gereja. Guna bengket kita ku bas kebaktinta, e maka jemaat Tuhan ipindo alu mehamat tedis ka. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, si endeken bait sada saja. I bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengen man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam ncidahken kekelengen e nandangi temanndu manusia. Meriahlah ukurndu, kam si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu. Damelah sikerajangenndu, kam si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Tuhan si nangtangi kalak i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang. IpetedisNa kalak si enggo guling, Keleng ateNa man kalak bujur. Masmur 146 ayat 7b seh ayat si pewaluhken. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 265 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen kundul kam. Bengket kita ku bas pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kam gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man bandu. I bas kekelengenNa iergakenNa kam alu ngatanken kam i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 306 ayat 1. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikotenta i bas kekurangen kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, YKPC, Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, ras Panti Asuhan Kristen, PAK, Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngundurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami awas jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la ngidah. Tapi sedekah enda langa ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemilah salah dekahku. Tuhan ngkuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si erjinengga dingen si kote, nandangi geluh kami. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata. Rende kita arah Kitab Ende-enden 360 ayat 1. Alu mehamat asa banci-Na mari ras kita kerina tedis, pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, gelah ngasup kam guna mperdiateken temanndu manusia. Nina, sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu ngelumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna mpekena-kena kalak si kote. Bandingken Jakup 1 ayat 5b ras ayat 25. Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 375 ayat 1. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, Kata Dibata si jadi ogenta i bas wari Minggu si sendah, ibuat i bas Kitab Job, ntah pe Ayub, pasal 31, ayat 16 sampai ayat 20. Enda si ogeken alu responsoria. Job 31 ayat 16 seh ayat 20, bagenda kata Tuhan. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kupelepas erdele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak rumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup mperupaken perban musilna. Minter melas akapna kubahan alu uis mbulu biri-biriku jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto mindo pergegeh man Tuhan. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur ku adepenNdu si badia, o Tuhan. Sebab igejapken kami, keleng ateNdu tetap kal isehkenNdu man kami. Tangkas ietehndu uga kecibal kegeluhen kami sada persada, janah i bas kecibal kami e, erdiate Kam, ipekena-kenandu kami. E maka, tetap ukur kami ndalani kegeluhen enda alu nehken pengarapen kami man Tuhan. E maka bujur dage i bas kerina keleng atendu, Bapa. I bas paksa enda pe enggo ipesikap kami diri kami, ipesikap kami pusuh peraten kami, guna ndengkehken kata Tuhan. Sebab igejapken kami perlu kal kami nandangi katandu, sebab katandu e erkuasa mere pergegeh man kami. E maka mekuah dage atendu, terlebih pe kemahenndu si pakendu guna nehken katandu enda, tuhu-tuhu dage sampatindu, sebab kemahenndu enda pe dem kap alu keterbatasan. Tedeh kal ate kami gelah arah setiap kata si isehken kemahenndu enda jadi pasu-pasu man ngawan perpulungen kami, seh maka kerina ngawan perpulungen kami pe malem atena ndatken pergegeh ia. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap ndengkehken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus isehken kami pertoton kami enda. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh ayat 23. 1 Petrus pasal 1 ayat 22 seh ayat 23. Bagenda kata Tuhan. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu ulat ukur, sebab arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan, baik kam si ras-ras kita i bas gereja enda, bage pe ngawan kekelengen kami si beribadah kam i rumah nari, isehken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi sipelajari Alkitab, mulai dari kitab Kejadian sampai kitab Wahyu, kita akan melihat di sana sebuah tindakan Allah yang konsisten, tetap. Tindakan apakah itu? Yakni tindakan kasih. Mulai kin turi-turin Dibata nepa doni, seh keri turi-turin Pustaka Si Badia enda i bas kitab Ketangkasen, siidah je sada benang merah si konsisten, bahwa Tuhan tetap ngelakoken tindakan kekelengen dengan segala cara, dengan segala bentuk, Tuhan tetap ngelakoken tindakan kekelengen. Mulai dari kisah penciptaan, bagaimana dengan begitu teratur Tuhan menciptakan langit dan bumi. Terlebih lagi, bagaimana Tuhan mencukupkan segala kebutuhan manusia. E tanda keleng ate Dibata. Termasuk pe kenca manusia nabuh ku dosa. Tuhan tidak membiarkan begitu saja, tapi Tuhan membuka jalan bagaimana supaya manusia itu keadaannya boleh dipulihkan, yakni dengan cara memilih Abram yang kemudian menjadi Abraham, yang kemudian menjadi bapa dari bangsa pilihan, yakni umat Israel. Kenca si e siidah ka uga Dibata mengutus nabi-nabi untuk menuntun umat-Nya supaya tetap setia di jalan Tuhan. Si e kerina ilakoken Dibata erkiniteken keleng atena manusia, la atena bene ise pe manusia e. Janah si idah puncakna kal uga Dibata reh i bas rupa Tuhan Yesus Kristus. Tentu kita semua sudah begitu memahami apa yang harus dikerjakan oleh Tuhan Yesus. Alu dem kiniseran, tapi Ia tetap setia, seh maka mate pe i kayu persilang, gelah banci isehken keleng ate man manusia ndai. Kenca Tuhan Yesus Kristus ipake Dibata ka rasul-rasul guna erberita si meriah, guna mberitaken berita keselamaten, mberitaken berita keleng ate man kerina manusia, gelah kerina manusia nggejapken uga belinna keleng ate Dibata man manusia. Berarti Dibata nehken keleng ate, e me keleng ate si tuhu-tuhu, keleng ate si labo tanggung-tanggung, tapi keleng ate si benar-benar berdampak, yang benar-benar membawa kebaikan untuk kehidupan manusia itu. E maka, adi sinen bahan invokasionta ndai, Masmur 146 ayat 7b seh ayat 8, ini merupakan ungkapan pemazmur, bagaimana pemazmur bersukacita karena pemazmur mengenal Allah yang ia sembah adalah Allah yang penuh kasih. Allah yang membebaskan orang-orang yang terkurung, Allah yang membuka mata orang-orang yang buta, Allah yang menegakkan orang yang tertunduk, Allah yang benar-benar mengasihi. Pemazmur berbahagia, pemazmur bersukacita, karena Allah yang dia sembah adalah Allah yang penuh kasih dan secara konkret menunjukkan betapa besarnya kasih-Nya itu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jenari adi sioge nai bahan ogenta e me Kitab Ayub, enda tentu siidah bahwa konteksnya Ayub sedang berada di dalam penderitaannya. Penderitaan yang begitu mendalam, penderitaan yang begitu sangat mengganggu kenyamanan kehidupan Ayub. Bahkan sampai saudara-saudaranya, bahkan istrinya pun meninggalkan dia. Tupung ia ngenanami kiniseran e, memang muncul pertanyaan i bas diri Ayub. Melala kal kap kiniulin si kubahan. Melala kal kap keleng ate si kubahan. Adi siperdiateken ndai, iungkapken Ayub bahwa ia situhuna mpraktekken kekelengen kal kap. Adi sinen ndai i bas ogenta, maka jelas kal i je isingetken Ayub i bas ayat 6, ayat 16, "Jikalau aku pernah menolak keinginan orang-orang kecil, menyebabkan mata seorang janda menjadi pudar, atau memakan makananku seorang diri," dan seterusnya. Mungkin lebih jelas i bas terjemahan bahasa Karo nina ndai bagenda. Adi kalak musil mindo penampat la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kukelepas ernele ate. Job ngingetken kekelengen-kekelengen si enggo ibahanna. Ayat 17, "Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari," bage me terus ku ayat si pe-20. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas masa-masa penderitaanna, banci saja Ayub e, Job e, mempertanyakan kembali, "Kalau dalam kenyataannya saya sudah mempraktekkan kasih itu, kenapa saya harus mengalami penderitaan yang begitu sangat?" Nah, tentu, kai si jadi pertanyaan Job e banci saja kap muncul ka i bas kita. Kita pe tek kami enggo nge mpraktekken keleng ate. Melala bentuk keleng ate si enggo sipraktekken kita, tapi megati kali penderitaan si nanami kita banci saja muncul pertanyaan, "Saya sudah mempraktekkan kasih, tapi mengapa penderitaan demi penderitaan ini menerpa kehidupan saya?" Perpulungen si ikelengi Tuhan, tentuna kita tidak berhenti kisah tentang Ayub sampai di sini saja. Kita melihat sampai akhir, ternyata bagi Tuhan, ternyata di mata Tuhan, setiap tindakan kasih itu tidaklah pernah sia-sia. Mungkin ada saatnya seolah-olah tindakan kasih yang sudah kita lakukan itu berlalu begitu saja, tapi ternyata dari kisah Ayub, bagaimana Allah memulihkan keadaannya, membuktikan bahwa ternyata pada waktunya tindakan kasih yang sudah kita lakukan itu tidak akan pernah sia-sia. Jadi, tetap semangat kita ngelakoken kekelengen. Aminna gia lit saat-saatna tempa-tempa kekelengen ndai la berdampak kal, tempa-tempa kekelengen si enggo isehken kita alu sekuat tenaga ndai la bermanfaat kal. Tapi ternyata itu hanya persoalan waktu. Pada saatnya itu tidak pernah akan sia-sia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jenari adi sinende ku bas bahan khotbahta, e me surat Petrus, ini merupakan sebuah penegasan Petrus untuk apakah orang-orang percaya itu dipanggil dan dipersekutukan oleh Tuhan. Kai kin tujun Dibata milih kalak-kalak jadi anak-anakNa? Walaupun adi sipelajari kalak Kristen waktu si e merap, terpencar, ada di beberapa tempat. Tapi Petrus memberi sebuah pemahaman bahwa setiap orang-orang pilihan itu, anak-anak Tuhan itu, walaupun mereka terpencar, berada di tempat yang berbeda-beda, tapi mereka adalah satu. Karena Yesus Kristuslah dengan darah-Nya yang kudus sudah mempersatukan mereka. Dan itulah yang disebut dengan hidup baru. Lalu bagaimanakah buah yang harus ditunjukkan dari hidup baru itu? Apakah yang harus terlihat dari orang-orang yang sudah dipilih Allah menjadi anak-anak-Nya? Yang harus terlihat adalah tindakan kasih. Meneladani apa yang sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Kalau kita membaca di ayat 21, "Oleh Dialah kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkan Dia dari antara orang mati dan yang telah memuliakan-Nya, sehingga imanmu dan pengharapanmu tertuju kepada Allah." Petrus ngerana kerna kai si enggo ialami Tuhan Yesus Kristus. Dan itu seharusnya menjadi teladan, menggugah anak-anak Allah itu untuk menyucikan diri, untuk taat kepada kebenaran bagi si tertulis i bas ayat 22, untuk dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hati. Buah dari pengorbanan Kristus yang telah menjadikan kita sebagai anak-anak-Nya untuk diselamatkan. Hendaknya buahnya kita perlihatkan dengan mau saling mengasihi, mempraktekkan kasih itu di dalam kehidupan kita, seperti Tuhan Yesus sudah mempraktekkan kasih itu yang membawa keselamatan bagi manusia. E ka ate Dibata si ipraktekken kita i bas kegeluhenta. Kegeluhenta jadi pasu-pasu man kalak si deban arah kita menerapken kekelengen. E maka di sini temata nina engkelengi alu bulat ukur. Dalam bahasa Indonesia mungkin mengasihi dengan segenap hati. Mengasihi dengan segenap hati. Lit ibanna je keterangan tambahan, dengan segenap hati. Berarti bukan sekedar mengasihi, tapi mengasihi yang sungguh-sungguh, yakni dengan segenap hati. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ajaken untuk mengasihi enda, enda ihubungken pe ras sosialisasi nandangi telu unit pelayanen si lit i tengah-tengah gerejanta. E me YKPC, Gelgel YKPC nina lang gundari YKPD. Jadi Gelgel YKPC, Yayasan Kristen Penyandang Cacat ningen Gelgel. Hanya saja dahulu kata cacat e, dungna enggo iperbaharui jadi difabel. Berarti gundari Yayasan Kristen Penyandang Difabel. Adi Gelgel kataken anak-anakta si lit bas Alpha Omega punya kekurangan khusus, adi gundari disebut dia punya kelebihan khusus. Ataupun punya kebutuhan khusus. Adi Gelgel, oh, nai cacat, ningen. Redaksi kalimat e pe gundari ipekena, tandana keleng ateta ia, tandana ia pe berhak ngaloken perkuah ate Dibata, tandana bahwa kita pe setara nge ras ia, e maka gundari igelari ia anak-anak si difabel, berkelebihan khusus. E lebe sada, YKPC, YKPD. E maka lit ka Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Si Sukamakmur, kuakap si teh kerina ingan adi Alpha Omega ndai, si Kabanjahe, bage kin ras Lingga. Nah, adi Panti Asuhan, si i Sukamakmur. E maka lit ka Yayasan Orang Tua Sejahtera. Tapi Panti Orang Tua Sejahtera, e me orang-orang tuata si itempatken ia i je, mungkin erkiteken anak-anak sibuk ras si debanna, itempatken ia i bas Yapos atau PPOS enda. Tentuna ise si mpeduliken si enda kerina, baik anak-anakta si bas Alpha Omega, Gelora Kasih, bage pe orang-orang tuanta ndai. I jenda isosialisasiken bahwa aminna gia tah labo ia sitandai, aminna gia tah labo ia kade-kadeta, tapi bagi kai si iajarken Petrus ndai, bahwa seluruh anak-anak Tuhan itu adalah satu adanya, e maka iajuk ka kita untuk peduli nandangi teluna unit pelayanan enda ndai. E maka bas tata gerejanta pe, adi sioge Tata Laksana bab 1 pasal 1 ayat 4 nina bagenda, "Sebagian besar anggaran gereja, baik dalam perencanaan maupun realisasinya, digunakan untuk pelayanan kasih yang dilaksanakan bersama atau untuk pihak di luar gereja." Gerejanta situhuna mengajuk, gelah tuhu-tuhu dage si perdiateken enda, bahkan labo hanya i bas ruang lingkup GBKP, bahkan alangkah indahnya jika gereja kita juga peduli mempraktekkan kasih itu keluar lingkup GBKP. Baru denga Mamre enggo erbahan aksi. Jadi, PPWG Kabanjahe gundari buka masaken, buka orderan masaken. Nah, maka ihubungi sange pesan kami. Bereken man anak-anakta i bas Alpha Omega, ningen aksi Mamre GBKP Runggun Gading Serpong si enggo ilakoken, bahkan kuakap enda enggo si petelu kali. Tentuna labo ateta ngataken bahwa kita berkelebihan, tapi enda lebih idorong oleh kerinduanta untuk mempraktekkan kasih ndai. Alu bagenda dage perpulungen si nikelengi Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta sendah, si ingetlah bahwa Dibata e la kap main-main i bas ngkelengi kita. Ia tuhu-tuhu ngkelengi alu tuntas, seh maka AnakNa si tonggal pe ikorbankenNa. Bagem ka ate Dibata kita pe ngkelengi alu la main-main, tapi tuhu-tuhu alu tutus, rikut kai si lit i bas kita, janah tek kita maka si e kerina la sia-sia. Kekelengenta e e tuhu-tuhu jadi kemalemen ate man kalak si deban. Dibata ka si ersemulih i bas kita nehken kekelengen e, ntah uga gia bentukna. Si pasti, setiap tindakan kekelengen si sehken kita di mata Tuhan itu tidak pernah percuma, tidak pernah sia-sia. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ipetandakenNdu bandu, Tuhan, bahwa Kam Dibata si tuhu-tuhu erkeleng ate. Ban keleng ateNdu me maka itebusiNdu kami alu dareh AnakNdu, Yesus Kristus. Bage pe ban keleng ateNdu me maka tetap iarak-arakNdu kegeluhen kami. Jenari, o Tuhan, ateNdu ipakeNdu ka kami sebagai perpanjangan tanganNdu, guna nehken kekelengen e, khususna pe i bas penjemaaten telu unit pelayanen GBKP enda, ipakeNdu ka ateNdu kami gelah erdiate nandangi unit-unit pelayanen enda. E maka tetap dage Kam si masu-masu kegeluhen kami, tetap dage Kam si mere gegeh man kami, gelah kami ngasup nehken kekelengen e man kalak si deban, rikutken kai si lit i bas kami. Terpujilah Kam, Bapa, tedeh ate kami, pakeNdulah kami, Yesus. Enda pertoton kami, alokenndu reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sabancina mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna erkemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul ka. Seh paksana ibere kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Sisehken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Kata Dibata Jakup 1 ayat 27, nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, mpekenakenna anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri, gelah ola icedaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 315 ayat 1. si nikelengi Tuhan, mari dage sipesikap ukurta, sipenangkih pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. Enggo ibereNdu kesempaten kami beribadah, aminna gia secara recording. Tapi tentuna enda la ngkurangi keriahen ukur kami, sebab enggo banci kami rende muji gelar Tuhan, enggo banci pe kami megiken kata Tuhan. Bapa si di Surga, jadi pasu-pasu dage enda kerina ku bas kegeluhen kami. I bas paksa enda, o Tuhan, ertoto dage kami kerna kerina ngawan perpulungen kekelengen Tuhan, GBKP Runggun Gading Serpong enda. Tuhan, bujur i bas penemanindu kegeluhen kami, janah tek kal kami, Kam Dibata si dem alu keleng ate. E maka mindo kal kami alu meteruk ukur, gelah Kam dage tetap si ngarak-ngarak kerina ngawan perpulungen kami. Sehat-sehat kerina kekelengen kami enda, baik sebagai Mamre, Moria, Permata, bage pe anak-anak kami KAKR, terlebih ka pe kerina orang-orang tua kami Saitun. Gelah sehat-sehat dage kami kerina, khususna i bas masa-masa pandemi enda pe, Kam dage si jaga kawali kami, gelah terhindar kami arah virus corona enda. Bage pe ertoto kami kerna pendahin ras usaha si itekuni kerina ngawan-ngawan perpulungenndu. Kam dage si masu-masu, sebab erkuasa kap Kam masu-masu pendahin ras usaha ngawan-ngawan perpulungenndu. Secara khusus pe, ertoto kami nandangi kekelengen-kekelengen Tuhan si enggo ipilihndu, ipercayakenndu, erdahin sebagai tenaga-tenaga medis, baik e dokter, perawat, bage pe kerina si erdahin i bas lingkungen rumah sakit. Tuhan, Kam dage tetap si jaga kawali kekelengen kami enda, gelah tetap dage sehat-sehat ia, walau pe kadang-kadang harus berhadapan langsung ia ras pasien-pasien si enggo terpapar COVID-19 enda. Tapi Kam dage si membentengi arah make alat si lengkap, bage pe arah kesehatenna si tuhu-tuhu prima, enda sehat-sehat dage kekelengen kami enda kerina. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna persembahen si enggo isehken kami. Tuhan, pasu-pasundu, gelah arah persembahen enda pe banci ka erguna guna mendukung dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Tetap kal dage serahken kami pe kerna perdalanen gerejamu, khususna GBKP Runggun Gading Serpong enda, ku bas tan keleng atendu. Tuhan, i bas kerina rencana-rencana kami ndube, uga gelah secepatna banci maju gerejandu enda. Tuhan, i jah i je tentuna lit situasi-situasi si harus isesuaiken kami, tapi e la ngkurangi semangat kami, la ngkurangi kegigihen kami guna ngukurken ras mempersiapken kemajun gereja Tuhan. E maka pasu-pasundu dage kami kerina, sehat-sehat ras ersada arih kami kerinana. Ertoto pe dage kami kerna kerina kami kemahenndu, serayanndu, pandita, pertua, diaken. Kam dage tetap si masu-masu kami kerinana, gelah asa gegeh, asa ukur kami lit, banci tetap isehken kami dahin-dahin pelayanen, baik e si teridah, bage pe si la teridah. Si pasti kal Tuhan maka kami tetap ertanggung jawab mabai ngawan perpulungenndu guna erkiniteken man bandu, termasuk pe arah notoken ia sada persada gelah tuhu-tuhu malem atena kerinana. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto ka dage kami kerna kekelengen Tuhan si enggo muat bagin i bas pelayanen wari enda, baik e song leader, organis, bage pe kekelengen Tuhan si enggo merekam acara enda. Kam dage si masu-masu. Meriah pe ukur kami, khususna kerna organis, kekelengen Tuhan, Aditya Kristiadi Sinulingga, meriah ukurna muat bagin i bas pelayanen enda, Kam dage si masu-masu, gelah kekelengenndu enda pe sehat-sehat ia, wari-wari si reh enda pe banci ka tetap ia muat bagin guna mpermuliaken Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, kerna pemerintah kami, khususna i bas pergumulen guna mengatasi penyebaran virus COVID-19 enda. Sampatindu gelah pemerintah kami pe banci muat kebijaken-kebijaken, bage ka pe kerina masyarakat pe banci ka mematuhi aturen-aturen protokoler si enggo itetapken. Sampatindu kami, Bapa, gelah penyebaran enda banci diperkecil, seh maka i bas paksana banci pe berakhir pandemi COVID-19 enda. Bujur dage i bas kerina kiniulinndu, enda me dage pertoton pengendesen, pengataken bujur kami, Kam dage tetap si masu-masu kegeluhen kami kerina. Aloken Kam dage pertoton kami enda, Bapa, sebab reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen asa bancina mari ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasen Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas pekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasen Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuata, kuga dage ninta nandangi orang tuata si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kemasuken kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, kelengi ras pediateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 290 ayat si pemena. Mari dage ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si enggo ibegindu wari enda. Jadilah kam perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu i bas Dibatanta nari. Dibata sundul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Jemaat GBKP Gading Serpong si ikelengi Tuhan, bujur sikataken man Tuhan Dibata sebab kebaktinta i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. E maka guna merenungken kai kata Dibata si enggo isuh pendetanta man banta, mari masuk kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng si benar. Bujur sikataken man Tuhan, selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat.